igama lam Nombile Hughes ndizalelwe apha eMadakeni ndihlala apha eMadakeni. Apha eMadakeni thina silulutsha asinayo imisebenzi. Ndayeka isikolo mna ngo-grade 9. So into endiphila ngayo mna apha nomzi wam ndihlala kwam ndihlala abantwana bam ndiphila wolo lwandle. Ndiyaxoza ndixoza imbaza ndiyaloba ikorofishi imbaza sikwazi sithengise idish encinci nje elingeneyo sithengisa apha enqapini ebalungwini ukuze sibe nemali. Abelungu abahlala bafike ngexesha ngolo xesha bethe bafika ngalo sithengisa ngalo xa bengakho siphila le mali yegrant ayekho omnye umsebenzi esiwenzayo silulutsha lwaMadakeni inqabile imisebenzi sisalelayo kulobeni kuba ndifuna ukubeka ukutya etafuleni noku-enjoya ukuxoza kumnandi ukuxoza xa umane ubaleka amanzi apha elwandle sixoze zambaza uba into emnandi lapha kuthi loo nto kodwa iyasinceda nokuba ndilale ndityile endlini nabantwana. Isincede kakhulu le miloboti because imosi besingenayo kakuhle into zokuloba ngokupheleleyo iyesi into zokunxiba umloboti yona siba nayo imiloboti kodwa ezi zokunxiba izinto zona besinxiba into eshuka uba ubeshushu uhambe elwandle besingenazo into ezisafe for ulwandle. So sizenzele igalelo kakhulu ezi zinto sizifumeneyo. Siyabulela futhi ngaloo nto because besingenazo nyanyanyana izinto zokugcina mhlawumbi ikorofishi kanje nezikhasinethi besingenazo imosi yezinto into esinazo yimloboti neenkuku zethu. Cha sizinxibele impahla zethu sihambe soloba.